hag ur bloavezh e Nazaret, meus graet a goudeze ur bloavezh e Jérusalem. Jérusalem korno kentor. Ha neuze, meus gwelet un tamm tud a bep seurt e Nazaret wel just arabet israelian, arabet o deus a vro a delez israelian, hag e Jérusalem kornog, oa kentor deus tu ar iuzevien ar synagogennoù a tout se, a meus graet an aoudegezh gant tud deus an tumañ, bet on ie un nebeut e Cisjordania, non ket bet e gaza jammez, klevet meus tud o komz, me non ket unan he deus bevet treoù a fet brezel ne'm eus gwelet nitra, me zantet meus treoù douz an dud a oa kontant treoù din. Zantet meus un tamm. Ha neuze, da gentañ e Nazaret oa bet krouet ur post den a youlvat evit renkañ dieloù an eskop. Eskop Nazaret an aotrou an eskop Markouzo, Sayidna Markouzo, wel ma velaret en arabek, a oa un den souezustre un italian, Markouzo, hag a oa bet kaset da leandi d'an oad a bewarzh e gla gant e dud, a oa deus koste Venezia, ha ne oa ket distroet jammez de vro goudeze. De l'arrete e oa un dra un tamm reut evit ur pot bihan. Hag e oa bet kaset da penaos d'an douar zantel, hag ahe na laket an eol nerzh de diski arabek. Be oa zot gant ar yeze, be oa banmet gant arabek, an a bet c'hoant hag e oa banmet gant an diviz etre religiel etre ar musulmanet hag ar grestenien. Ha neuze na graet un dezenn diwar-benn un dornskrid kozh e galeg e oa an dezenn, le dialogue d'Abraham de Tibériade avec l'émir Muhammad, meus ket soñj deus anv an den. Ha neuze na studeiet an dornskrid se, na studeiet na disket arabek lennegel hag e ouie arabek gwelloc'h eget tud ar vro, herve tud ar vro o Hunan. Ha neuze e oa e ken dalc'he de vont de welet musulmanet, druzet, tud deus a kristen, met deus noan lidou all, neuze oa deut da vezañ ur gwir pot deus ar vro, quoi. Hag neuze oa banmus labourat evitañ, hag e barz an dieloù, pe oan digouezhet, ma kavet bern kartonsoù gant bernioù paperioù. En holl yezhoù, en italianek, en arabek, en hebraek, en alamanek, e galek. Ha neuze oa ret kemer ar follennoù hini a hini, a klas divinout petra oa e barzh, a klask empenti ijinan un tamm ur seurt fram evit renkañ tout an treoù-se, goudeze mont de welet de glask renkelloù pe bouestou, ha n'eo ket ar memez renkelloù pe ar memez bouestou a oa de werzhañ, neuze oa ket dez al labour-se. Ha neuze un tamm digaloneket oan bet da gentañ, oa just oa poultren e pepler oa an prevannet ruilet e barzh, oa se meus disket ar ger sarsoù a signifi ruil, quoi. Setu.
Bon, de doigt na ben memestra goude de gompren dijar pez a oa skrivet a de renkan treo. Et tretan ma gred an aoudegez gant ur vaouez doa santet rei kentelioù arabek din. Ha neuze tiskedi skrivan de la rede e arabek lennegel kentor. Rak strejoù ma betro da gentan de diski raniez a Galilea de la rede raniez a zo un tamm-tost deus hini bro Lubnan. Ha neuze ma disket komz met ne ouien ket skrivañ. Setu, neuze ma betro pinvidik tre oa bet ar prantad ma bevet e Nazaret. Ur ger vihan, enfin, ur ger vraz, mais bihan a fet trosperet ben a fin. Ne ket gwall cheñchet an treoù a baoe penaos an aviel a gont e Nazaret ur geriadenn vihan ma vev Jesus un amzer